son çıkan cipslerimizi de bırakıyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar, bu tepside en son çıkanlar. Şöyle göstereceğim size. Bunun çıtırlığını görmeniz için arkadaşlar ben bu tepsiden bu tepsiyi boşaltıyorum. Biraz da dikkatli yapacağım çünkü ufalanıyor. Bakın şu güzelliği görüyor musunuz, çıtırtığı? Tam orijinal cips oldu arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğine? Şimdi şöyle göstereceğim size. Şu cipsimizin inceliğini. Eğer cipsimi beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Şimdi ben sizin için yiyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle size ses göstermek istiyorum. Bakın nasıl cipslerimiz ses çıkarıyor. Şu güzelliğe bir bakınız. Servin'in Mutfağı'na ait olan fırında sağlıklı cipsim hazır. Tüm baharatlar ve acısı içinde sarımsağı, soğanı, muhteşem tarifimiz sizlere öneriyorum. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi baharatlı, sarımsaklı cips yapıyorum. Bundan önceki hazırlamış olduğum cips çocuklar içindi. İçerisinde baharat, sarımsak yoktu. Şimdi büyükler için cips hazırlıyorum. Değerli takipçilerimden bundan önceki cipsim için çok güzel yorumlar aldım. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler için söz verdiğim gibi baharatlı cipsimin yapım aşaması. Bunun için 8 adet orta boy patatesim var. Patateslerimi fırçalayarak yıkadım. Tertemiz. Daha sonra üzerine örtecek kadar su ilave ediyorum. Patateslerinizi kabukla haşlamanızı öneriyorum. Çünkü içerisine su miktarı çok az girdiği için içerisine daha sonraki yapım aşamasında un miktarı az girecek. O yüzden bu kısmı çok önemli. Kabuklarıyla lütfen haşlayın. Şimdi patateslerimizi haşlanırken bir tatlı kaşığı rezene bırakıyorum. Bunun da sebebi, şimdi baharatlı yapacağız ya arkadaşlar, çok hoş bir koku veriyor. Bir tatlı kaşığı da anason bırakıyorum. Şimdi bunlar haşlanırken mis gibi patatesimizin içerisine koku salıyor. Kapağını kapatıyorum. Patateslerimin yumuşayana kadar pişmesini bekliyorum. Patateslerimi iyice yumuşayana kadar haşladım. Şöyle bakın, bıçağa batırıyorum. Patatesim rahatlıkla girdiği için patateslerimiz haşlanmış. Şimdi içerisinden soğuk suyu alıyorum soğumaları için. Kabuklarını soyuyorum. Bir tane orta boy kuru soğanım var. Gelişi güzel doğrayacağız. Burada ince doğramanıza da gerek yok. Çünkü yağda sote yapacağım ben. Soğanın içerisindeki lezzeti çıkaracağım. 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı zeytinyağım var. İçerisine soğanlarımı bırakıyorum. Soğanın içindeki şekeri çıkaracağım. Patates cipsim tam baharatlı, tam lezzetli olması için tüm ince ayrıntı ve püf noktalarını sizlere veriyorum. Onları da şöyle ince doğruyoruz. Soğanlarım bakın yumuşadı. Yağ, soğanın lezzeti geçti. Şimdi sarımsağın lezzetini vereceğiz. Çünkü sarımsağı sonradan ilave ediyoruz. Sarımsak çok çabuk piştiği için, kararma yapmaması için. 1 dakikada sarımsağın aromasının yağı geçmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi soğanım, sarımsağım karamelize oldu. Soğumalarını bekliyorum. Patatesle birleştireceğim. Patateslerin soğuması için soğuk suya bırakıyorum. Patateslerin kabuklarını soyduktan sonra şöyle kabaca küçültüyorum. Şöyle azar azar. Hepsini bir defada çekmeyin de robot bozulmasın. Miktarda kolay çekilmesi için yağlı soğandan koyuyoruz. Soğanla birlikte patatesimi iyice güzelce robotta böyle yaptım. Birbirine geçmesi için soğan, sarımsak ve patatesin. Daha sonra
tel süzgeçten geçireceğim. Şu şekilde ki pürüzlü bir yeri kalmasın. Şu şekilde bastırarak tel süzgeçten geçiriyorum. Şöyle bakın. Yapışmış. Kalanları şu şekilde sıyırıyoruz. Bu şekilde tel süzgeçten eğer geçirirseniz patatesiniz bu şekilde pürüzsüz olur. Bakın patatesin miktarına göre içerisine girecek olan mısır unu ve nişasta değişebilir. Onu bakacaksınız, siz karar vereceksiniz. Şimdi dolu dolu 1 yemek kaşığı mısır unu bırakmıştım. Bu 2. yemek kaşığı mısır unu. Mısır unumuzu koymaktaki amacımız biraz çıtır olması için. Bir de tutması için 2 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. İkisini bir önce şöyle bir güzelce karıştır. Ama önce bir tuzunu da ilave edeyim. Şöyle 1 tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle şu üçünü bir karıştırayım. Şimdi unları ben patatesimi güzelce bir yediriyorum arkadaşlar. Bu kısmı çok önemli. Lütfen bu unları patatesimize eğer güzel yedirirseniz pürüzsüz cipsleriniz olur. Patatesiniz büyüklüğüne göre bu değişebilir. Ben şimdi tekrar un ilavesi yapıyorum. 1 kaşık daha nişasta. 1 kaşık daha mısır unu ilave ettikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Kaşığın ucuyla karabiberim var. Yine kaşığın ucuyla kimyonum var. Daha sonra ben biraz reyhan da yakıştırıyorum. Fakat reyhanı şöyle yapacaksınız. Biraz kekiğim var. Tam baharatlı oluyor arkadaşlar bu. Baharatlar da sizin zevkinize, damak tadınıza göre değişebilir. Şöyle 2 çay kaşığı da nane koyuyorum. Daha sonra bir acı toz biber kullanıyorum. Siz dilerseniz tatlı kullanabilirsiniz. 3-4 kaşık koyuyorum arkadaşlar. Ve biraz da tane tane gelmesi için acı pul biber de 2 çay kaşığı ilave ediyorum. Ve hepsini baharatları karıştırıyorum. Önce şu şekilde. Daha sonra patatesime yedireceğim. Şöyle güzelce yediriyorum. Bakın bu tam baharatlı bir tariftir. İçinde sarımsak, soğan ve tüm baharatlar. Bir de rezene anasoğanla patatesimizi pişirdik. Ayrıca mis gibi patateslerimiz kokuyor. O toprak kokusu var ya arkadaşlar patatesin. O gidiyor. Şahane bir lezzet oluyor. Sizlere öneriyorum. Şimdi ben baharatlarını güzelce yediriyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Kıvam bu şekilde. Şimdi üzerini streç filmle sarıyorum. Baharatların patatese iyice geçmesi için 1 saat buzdolabında dinlendiriyorum. Şöyle kıvamı da tekrar size göstereyim. Bakın artık daha soğumadan bile ele gelebiliyor. Fındıktan birazcık iri. Çok büyük yaparsanız arkadaşlar şey oluyor. Bir de çok aralık koyacaksınız ki şey olsun. Basınca birbirine yapışmasın. Biraz iri fındık alıyoruz şu şekilde. Fazla büyük alırsanız bu kez de şey olur. Kalın oluyor cipsleriniz. Diyorsanız parmak uçlarınızı birazcık zeytinyağı ile yağlayabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Fırında sağlıklı cips yaptığımız için arkadaşlar bu şekilde hazırlıyorum. Yoksa bunu yağda kızartırsanız bu kadar kağıt harcamanıza gerek olmaz. Ama biz sağlıktan yanayız. O yüzden bu şekilde bakın. Dilerseniz bunu oklavayla da yapabilirsiniz. Dilerseniz şöyle bir tane cezvem var. Böyle bastırıyorsunuz bakın arkadaşlar. Cipsimiz hazır. Şimdi bunu bakıyorsunuz çok incelmiş mi incelmemiş mi, biraz daha inceltebilirim. Daha fazla bastırıyorum bakın ince olması için şu şekil. Bunu da yapıyorum. Önce bastırıyoruz. Sonra hafif daire çiziyoruz. Buyurun. Bakınız.
Bir de kullanacağınız şeyin altı tamamen aynı oranda olması gerekiyor. Düz olması gerekiyor. Bu şekilde 170 derece önceden ısıtılmış fanlı fırında pişmeye gidiyor cipslerimiz. Ve üzerindeki kağıdı arkadaşlar çıkarmıyorum. Çünkü üzerindeki kağıdı çıkarırsanız çok çabuk pişiyor. Renginde bozulma olabiliyor. Bu şekilde. Bir de tepsime bakarsanız ters çevirdim. Tepsim içine değil de dışına kullanıyorum. Alt kısmını kullanıyorum. Arkadaşlar bakın bir tepsisi pişti. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok sıcak. Bu şekilde cipslerimizin ilk tepsisi hazır. Şimdi bunu alıyoruz. Kağıtlarını kesinlikle ziyan etmiyoruz. Bakın. Zaten ne kadar güzel oldu cipsimiz. Hemen buna ikinci turu hazırlıyorum. Tekrar hazırladığımı koyuyorum. Fırının derecesini düşürdüm. Çok çabuk pişiyor. 160 derece en ideali. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? İçinden cipslerimizi aldık. Kağıtlarımızı tekrar kullanıyoruz. Kesinlikle bakın ziyan etmiyoruz kağıtlarımızı. Tekrar üzerine bu şekilde bırakıyorum kağıdımı. Aynı şekilde bakın. Son iki tepsim fırında. Bakar mısınız arkadaşlar? Soğanlı, sarımsaklı, baharat cipslerimiz bu şekilde hazır. Bakın. Şunun inceliğini bir görün arkadaşlar. Kağıtlarımı defalarca kullandım arkadaşlar. Bakın yağları geçti. Ziyan etmiyoruz kesinlikle. Son çıkan cipslerimizi de bırakıyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu tepside en son çıkanlar. Şöyle göstereceğim size. Bunun çıtırlığını görmeniz için arkadaşlar ben bu tepsiden bu tepsiyi boşaltıyorum. Biraz da dikkatli yapacağım çünkü dolanıyor. Bakın. Şu güzelliği görüyor musunuz çıtırtıyı? Tam orijinal cips oldu arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğine? Şimdi şöyle göstereceğim size. Şu cipsimizin inceliğini. Soğanlı, sarımsaklı, baharatlı, acılı, gerçek, fırında sağlıklı cipsimiz bu şekilde hazır. Şimdi sunum tabağına alıyorum ve aynı zamanda size nasıl çıtır olduğunu göstermek için bakın. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? İşte bu gerçek cips böyle olur. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar ince oldu cipsimiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Videomu eğer beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Fırında yapmış olduğum bu sağlıklı çıtır çıtır cipslerimi sizlere öneriyorum. Lütfen deneyin. Desteklerinizi bekliyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Şimdi sizin için çıtır cipsimi yiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar incecik ve çıtır çıtır oldu.